إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann dua, bann invokasion, bann azkar ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn ver nou kom bann demann zis apre Fajar. Kan nou pe dir zis apre Fajar, pa toutswit kouma Fajar fini, non. Me zis pou namaz Fajar ki nou lir li. Vedir pa pou Zohar, pa pou Asar, pa pou Magrib e pa pou Isha. Premie kestion ki atir nou latansion, o donk, nou pe trouv ki din Islam, li pa anpes nou pou pans nou dunya. Parski dan dua nou trouv li vini. Pa anpes nou rod nou dunya. Kan nou get premie dua ki vini dan Koran, kan nou pe dir premie de seki Allah subhanahu wa ta'ala limem li ansegn nou, dan Souratul Baqara, kan nou dir, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." O nou Rab, donn nou bann dibien ki ena lor dunya. Ansegn nou demande sa. Bann dibien ki ena dan axirat, tou bann bon, e protez nou kont pinision lanfer. Kan nou get dan Soura Qasas, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا." Rod, lager, fight pou to gagn seki to Rab inn garde pou twa dan axirat. Me selman pa bliye to par lor dunya. Pa bliye to par lor dunya. Dunya la mem li pou fana. Me ena to hak lor la, pran, pa kite. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn de bann dua ki ansegn nou, ser frer, se apre ki nou lir bann azkar ki nou finn pran oparavan, nou dir, "اللهم, o Allah, إني أسألك, sertennman mo pe demann twa, enn, علما نافعا, enn konesans profitab. ورزقا طيبا, enn rizk ki bon. وعملا متقبلا, e bann aksion ki gagn akseptasion." Trwa kiksoz. Trwa kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou demande lematin apre Fajar. اللهم, o Allah. E sa, nou trouv le nom, le mo اللهم vinn dan plizier dua, kifer, parski sa mim ki vinn apre le nom Allah, se enn mim ki li ramas tou bann nom Allah. Kan mo dir اللهم, o Allah, li absoliman koumadir mo dir, o Allah, o Ar-Rahman, o Ar-Rahim, o Malik, o Razik, o Qawi, mo'nn resit tou so bann nom, zis sa اللهم. Se pou sa ki nou pou trouv اللهم vinn dan pli boukou dua. An akordans de sa ki nou pou demande la, koumadir nou koumans ar sa nom la. Parski tou bann nom Allah retourn ver Allah. Se pou sa ki li dir nou, "Walillahil asmaul husna." E pou Allah, sa bann bon nom la. Pou li. Donk, kan ou pe dir Razzaq, ou pe dir ou Allah mem la. Ou pe dir ou Allah mem la. Lakoz sa ki nou dir Allahumma. Answit, kan mem ou dimann diferan kiksoz, zis sa Allahumma la, koumadir ou'nn demann sa nom ki apropriye pou sa kiksoz ki ou finn demande la. Lakoz sa tou dua koumans par Allahumma. Nou pran lexanp kan nou pe rant dan masjid. Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Be letan nou get rahma, se pitie. Sa ki nou pe demann Allah. O Allah, ouver pou mwa bann laport de to pitie. Be nom ki ti bizin kadre ladan. Enn, lemo iftah vedir ouver. Be Allah ena enn nom ki apel Al-Fattah. Mo ti bizin dir Ya Fattah. Answit, kan vinn avek pitie, mo ti bizin dir Ya Rahman oubien Ya Rahim. Be lerla ki ti pou ariv mo bann dua. Kan, tandis ki si ou'nn dir Allahumma, kan ou'nn ariv lor iftah, koumadir ou'nn dir Ya Fattah. Kan ou vinn avek rahmatik, to rahma, li retourn avek nom Allah, koumadir ou'nn demann Ya Rahman, Ya Rahim. Koumsa ki Allahumma vini. Allahumma inni, sertennman mwa. An dot mo, lapersonn, li bizin kone ki dan sa moman la, li pe demann zis avek Allah. Pena personn pou li demande. Pena okenn dimoun mor, pena okenn profet, pena okenn sahaba, pena okenn bon dimoun. As'aluka, mo pe demann twa, twa direkteman. Mo pena pas par personn la. Mo pena pou pas par personn. Ki mo pe demann twa? Premie kiksoz, ilman nafi'a, enn konesans profitab. Premie kiksoz, ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou demann Allah konesans, konesans, ilm. San okenn dout, ilm ki nou pou koze isi, se ilm ki pou fer dimoun la gagn so axirat e gagn so dounia. E non pa ilm ki pou fer li gagn zis dounia. Ilm, se sa konesans ki pou fer li gagn axirat e gagn dounia. E non pa konesans ki pou fer li gagn zis dounia. Deziem kiksoz ki nou trouve ladan, nou trouv linportans ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn ver nou dan din Islam konsernan sers lakonesans. Parski nou pankor koumans fer nanye la. Tou nou aksion dan din baz lor konesans ki nou ena. Kone ki apel konesans? Se sa ki Allah ek so profet inn dir, ou'nn kone, sa ki apel lakonesans. Lakonesans, se pa sa ki mo panse. Sa se shahwa, pasion. Vedir mo amenn mo pasion. Lakonesans, se pa sa ki mo granparan ti pe fer. Lakonesans, se pa sa ki mo imam, mo sheikh, mo molana, mo molvi inn dir mwa, mo swiv avegleman. Sa se pa lakonesans. Lakonesans, se sa ki Allah ek so profet inn dir mwa. Kan mo'nn konn li koumsa, apel mwa enn dimoun ki ena konesans. Sa konesans la, ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou boukou lanfaz lor la. Kifer? Parski azordi zour, enn, nou ena boukou fasilite pou nou gagn lakonesans. Boukou fasilite. Frer, lontan, nou get dan masjid isi. Letan maktab, letan ariv lindi leson, letan ariv vandredi, be, avek so zouma vandredi, be, bann lezot plas la, pa ti ena kantite masjid la lontan. Pa ti ena bann masjid kantite la lontan. Me zefor la ti pe fer pou ki ete? Zis pou sa konesans la fane. Kifer sa? Parski enn fwa ki enn dimoun gagn lakonesans, ser frer, li vinn lennmi Shaytan. Li deza lennmi antan ki zanfan Adam. Me kan li gagn konesans, Shaytan pa pou les li trankil. Parski si to azir dapre to konesans la, li fini la, li. Nou, lennmi Iblis, lakoz nou zanfan Adam, sa pou zot tou sa. Aster letan ou al aprann, li double so patant, wi, non? Parski pou bizin pa les twa fer sa aster. Parski si to al fer li, be ki so obzektif lor later? Li perdi, wi, non? Li perdi, frer. Donk, premie kiksoz ki li bizin gagn nou, se kwa? Bizin fer nou pa aprann. Letan gete azordi, mo rant dan sa piez la, wi, non? Mo rant dan sa piez la, frer. Letan gete azordi, mo rant dan sa piez la. Nou ankor pe pratik nou din parampara. Sa ki mo dada inn dir mwa, sa ki mo, be, ou krwar zot aprann fos? To krwar sa? وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Kan pou dir zot, swiv sa ki Allah finn fer desann, zot pou dir, nou pou swiv sa ki nou granparan ti pe fer. Konbien dimoun ankor rezonn koumsa azordi, frer? Alan fini donn nou repons la. Konbien dimoun ankor rezonn koumsa? Kone gave, mo pa rant dan diverzans, mwa. Lakaz kot mwa, touletan fer koumsa. Lakaz kot mwa, touletan fer koumsa. Li kontigne. Li pa le aksepte ki bannla dan zot lepok, zot aprann, wi, me selman zot pa'nn gagn li kouma bizin. Twa, azordi, to pe gagn li. To pou koupab plis ki bannla. Bannla, zot pou ena exkiz devan Allah. Me twa, to pa pou ena okenn exkiz. Frer, letan nou get konbien pratik dan masjid isi mem, if the hat fits you, you wear it. Inn fini explike, pa fer koumsa. Konbien ou dir, rod montre ou, li fer lekontrer lamem. To pe montre mwa, twa. To pe fer afron, to pe fer ego avek parol Allah ek so profet. Pa pou kapav fer plis ki sa. Pa pou kapav fer plis ki sa. Inn fini explike nwar sir blan, bazan lor ayat Koran, hadith. Zot vini, zot fer lekontrer isi. Ki nou pou kapav fer plis ki sa? Ou pou kapav trap li, met deor? Non. Pa avek mo parol ki to pe fer sa, avek parol Allah ek so profet. Sa ki zot pa rann kont. Konesans, se pa sa ki nou gagne, pa gagn intwision, an. Se parol Allah ek so profet. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." Allah subhanahu wa ta'ala pou elev bann ki ena iman e pou elev bann ki ena konesans, pou donn zot bann darajat. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "فضل العالم على العابد." Diferans ki ena ant enn dimoun ki konn enn kiksoz, vedir li gagn konesans, avek enn abid. Enn abid vedir li fer tou namaz li. Li fer tou so sunnat, li lir so Koran, li fer tou so tasbih, li donn sadaqa, alhamdulillah. Tou bonn aksion e tou, inshallah, et aksepte. Me selman li profit kisannla? Li profit li tousel. Li profit li tousel. Me enn dimoun ki inn aprann, inn gagn konesans, pa dir ou aprann gagn konesans, pa neseser al deor la, hein. Vedir ou aprann sa ayat Koran la, ou aprann sa hadith la, ou trouv enn frer pe fer lekontrer, ou dir li, "Bay, ofet, ena enn ayat, ena enn hadith ki dir sa, ou bizin fer li lot kote." Sa diferans ki ena ant mwa ek sa dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "كفضل القمر على سائر الكواكب." Li diferans de lalimier ki lalinn done konpare avek tou leres zetwal ki ena. Kisannla donn nou plis lekleraz? Zetwal oubien lalinn? Pourtan zetwal ena konbien selman? Kifer? Parski kan ou aprann sa enn ayat Koran zordi la, enn hadith la, letan ou pou al dir sa lakaz, letan lakaz bann-la pou al dir sa laba, letan lakaz bann-la, konesans la kontign ale, wi non? Lignorans anleve lor later, wi non? Me kan mo finn fer tou mo namaz, li bon, mo pou et rekonpanse. Mo profit kisannla selman? Mo profit zis mwa, frer. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie kiksoz ki li koumanse, li dir, demann Allah enn konesans profitab. Parski sa enn ayat Koran ki ou'nn aprann la, sa enn hadith ki ou'nn aprann la, letan ou pe dir sa lezot, ou pe anlev lignorans lor later Allah. Konbien dimoun profite avek sa lerla? Pran enn sel ayat Koran, amenn lakaz, dir zot, bann la dir, nou pa ti kone sa. Ou kone ki ou'nn fini fer la? Kelke minit de sela, zot pa ti konn enn ayat Koran, ou'nn ansegn zot sa. Ki ou krwar, Iblis kontan la? Eski ou panse Iblis kontan? E deziem kiksoz ki vini, ser frer, sa nou pou kontigne ansam, inshallah, vandredi. De la nou al konpran ki ena konesans ki profitab, ena konesans ki pa profitab alor. Pou nou dir ilman nafi'a, enn ilm ki profitab, an dot mo, pou ena konesans ki pa profitab, sa ki pou avek nou, inshallah, vandredi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.